guys, nah hari ini aku mau unboxing stiker. Nah hari ini tuh aku belinya di Margoyoso gitu. Nah ini tuh harganya 22.000, murah banget. Nah isinya tuh ada 100 pieces ya teman-teman. Coba dibuka. Mari kita buka. Murah banget ya teman-teman. Kalau kalian mau beli silahkan kalau yang suka. Harganya beda mbak. Kedua, nah ini tuh gambarannya bagus banget sih. Nah ini ada tutupnya tuh. Masuk. Coba dilihatin gambarnya apa Yang aja. merek Masu. Ini gimana? Yang emedi. Tadi. Ini gimana nih? Coba lihatin gambarnya, Min. Tak cepet ya. Ya. Tuh ini yang warna ungu. Tuh banyak banget ini tuh. Berarti itu 25. Yes. Iya. Bisa kayak ada. Maaf. Terus ini yang warna hijau ya. Hijau bukan? Sama biru. Ini coklat. Hijau ini dan coklat. campur biru gitu. Campur. Hijaunya dikit tapi. 1 kilogram dong. Terus yang warna ini apa ini? Coklat. Coklat. Oranye enggak ini? Oranye. Warna-warni. Ini oranye bisa, bisa rainbow. Terus, aduh, Mau aku ketemu lagi lho mbak. ya. Terus Ketemu lagi bintangnya enak 6 kuwi. ini pink. Tuh. Tuh, cantik banget ini tuh. Aku paling suka kayaknya pink deh, teman-teman. Tuh. Ini. Aku juga. Bagus banget guys. Ini tuh dari China ya, teman-teman. Nah, ini kita sudah selesai unboxing ya. Terima kasih ya teman-teman sudah menemani aku unboxing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.